Yog li ntawd, ces tus niam tais tseem cia li sawv tsees taug kev los mus pw rau pem txaj no lawm. Thaum no, ces tus leej niam yeej tsis tshua tau luag li. Nws yeej zaum tib pob nyob twj ywm rau ntawm ntug cub, yeej rauv taws kom ceg loj loj rau ntawd. Ces tus leej niam twb nyob nyob rau ntawd ib nyuag pliag, ua cas nws tseem cia li hnov tus niam tais ntawd rov qab ua qaj nrov nrov li nag hmo dua thiab. Ab, tus ntawm no yog leej twg ne? Nws lub hom phiaj yog tuaj ua dab tsi tiag? Ua li cas nws tseem cia li tuaj nrog kuv nyob li no lawm thiab? Ab, cia kuv coj me nyuam mus pw tso, es kuv sim taug kiag ib teg tsau mus saib seb ho yog leej twg tiag soj. Thaum no, ces tus leej niam thiaj li tau sawv tsees, nqa kiag nws tus me nyuam coj los mus pw rau tom txaj no. Ces tus leej niam thiaj mam li rov qab los mus nqa kiag ib yam tw taws hauv qhov cub. Tus leej niam thiaj li ua siab tawv qhawv, nqa kiag yam tw taws ntawd taug kev los mus rau pem lub txaj qhua. Ces thaum tus leej niam los txog kiag rau pem lub txaj qhua no, nws thiaj li mam cev kiag nws yam tw taws ntawd mus ze ze rau ntawm tus niam tais lub ntsej muag. Thaum no, ua rau nws mas ntsej muag tuag tag, ntshai tsis ntshai, ceeb tib plhaw loj tsis loj. Vim yog hais tias tus niag pw rau ntawd ces yeej tsis yog nws niam kiag li, tseem cia li yog tib tug niag niam tais dab tuag laus laus, plaub hau mas ntev ntev kawg nkaus, tseem cia li los pw tib tug ua qaj nrov nrov rau ntawd, yeej tsis paub tom ntej tom qab li. Thaum no mas yeej ua rau tus leej niam mas ntshai kawg nkaus, los yeej tsis kav yuav qw nrov li, vim ntshai tsam tus niag dab tuag ntawd ho hnov, ces ho yuav sawv los ua li cas rau nkawd ob niam tub thiab. Ces tus leej niam thiaj li maj mam nyas, rhais kauj ruam taug kev, yeej tsis pub kom muaj dab tsi nrov kiag li. Ces tus leej niam thiaj li los puag nws tus me nyuam rov qab los mus zaum nte taws nyob rau ntawm ntug cub ntawd. Ab, ua li cas yuav txaus ntshai ua luaj li no? Kuv loj hlob tas li no, kuv twb tsis tau pom tej yam dab tsi yuav txaus ntshai ua luaj li no li os. Thaum no, tus leej niam mas yeej ib ce tshee mos nyoos, yeej ntshai tsis ntshai, tsis tau luag kiag li lawm. Tus leej niam twb xav tawm tuaj mus rau puag pem txiv hlob lawv tsev, los nws ho tseem nyob nruab hlis, es ntshai tsam ho yuav tuaj mus txhaum lawv tej dab tej qhua, es ho yuav poob txiaj poob nyiaj rau lawv thiab. Yog li ntawd, tus leej niam thiaj li ua siab tawv qhawv, ua tiag nyob twj ywm rau hauv tsev hauv. Ces nyob nyob txog yav ib tag hmo dua ntawd, ua cas tej huab cua tseem cia li txiav txiav kawg nkaus. yeej ua rau tus leej niam thiab tus me nyuam mas no tsis no li. Ces ua li cas tam sim ntawd tseem cia li hnov tus niam tais sawv qhij qhej saum txaj los. Ces tus leej niam mam li ntsia mus rau ntawm tus niam tais, tseem cia li pom tus niam tais tab tom taug kev los mus rau ntawm lub qhov rooj. Niam, koj yuav mus dab tsi os? Me ntxhais, kuv yuav mus taws rooj xwb os. Ces tus niam tais ntawd tseem cia li qheb hlo lub qhov rooj, ces nws tseem cia li tawm kiag mus rau nraum zoov lawm. Ces tus leej niam twb nyob tos tos li ib nyuag pliag, ua cas nws tseem cia li hnov nws cov qaib tom cooj qaib mas quaj heev tsis heev li, zoo li tab tom muaj ib yam dab tsi mos ntaj. Dab tsi los muab kuv cov qaib os? Thaum tus leej niam xav tau kiag li no, ces nws tseem cia li sawv tsees, tab tom yuav khiav tuaj mus rau nraum zoov. Ntshe tsam niag dab tuag ntawd mus ntes qaib noj pob. Ub, li ntawd ces kav liam os. Ces tus leej niam thiaj li ua siab rov qab zaum twj ywm nyob rau ntawm ntug cub ntawd. Thaum no, ces tseem muaj ib tug txiv tsev uas nyob ze rau ntawm tus leej niam lawv lub tsev ntawd, nws tseem hnov cov qaib mas quaj heev cuag npaum li cas. Ab, tsam tub sab tuaj nyiag kuv li qaib pob. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li tau sawv tsees los mus thau tau ib yag tw tawm, taug kev tawm los mus rau nraum zoov no. Ces thaum nws twb tawm los mus txog rau nraum zoov no, ua cas qaib ho tsis yog quaj nram nws lub cooj qaib tuaj, tiam sis qaib ho cia li quaj nram ob niam txiv ntsuag lub cooj qaib tuaj. Ab, twb tsis yog yus li ces kav liam os. Ub, lam mus saib lam pob, tsam ho yog tub sab, lwm hnub ho yuav tuaj nyiag kuv li thiab ne. Ces tus txiv tsev ntawd tseem cia li tawm yag tw tawm, taug kev tuaj mus rau puag nram ob niam txiv ntsuag lub cooj qaib. Ces thaum nws tuaj mus ze rau ntawm lub cooj qaib, ces nws tseem pom muaj ib tug tib neeg zoo li nws tseem tab tom zaum ua dab tsi nyob rau nram lub cooj qaib nrad. Ab, ntshe yog tub sab tiag pob niag nrad na. Ces tus txiv tsev ntawd tseem cia li taug kev mus txog ntua rau nram lub cooj qaib nrad. Ces nws mam li tsa kiag nws yag tw tawm mus ze ze rau ntawm tus niag ntawd. Ua cas tseem cia li pom tus niag ntawd mas plaub hau ntev ntev kawg nkaus, thiab yeej hnav tau tib niag cev khaub ncaws qub qub kawg nkaus li. Ab, tus niam tais, koj yog leej twg? Ua li cas koj ho tuaj ua dab tsi rau ntawm tej ko? Tus txiv tsev ntawd hais li ntawd tag los tus niag ntawd mas yeej nyob twj ywm, ntsiag twb to, yeej tsis hais ib lo lus teb rov qab li. Ov, tus niam tais, koj tsis hnov los? Kuv hais tias koj yog leej twg na, ua li cas koj ho tuaj nyob rau ntawm tej ko na? Tsaus ntuj tsaus teb nti li no ua cas ho tsis mus pw os? Tus niag ntawd ces yeej nyob ntsiag twb to, yeej tsis hais ib lo lus li. Ces tus txiv tsev ntawd tseem cia li sawv tos tos li ib nyuag pliag, ces nws yeej hnov zoo li tus niag ntawd mas tseem tab tom khoov ua dab tsi nyob rau tod ntag. Tus niam tais, koj yog leej twg na? Ua li cas kuv hais lus koj tsis teb li os? Tus txiv tsev ntawd hais lus rau tus niag ntawd npaum li cas los nws yeej tsis teb tus niag txiv tsev ntawd li. Ua rau tus txiv tsev ntawd ces twb pib npau taws los. Ab, koj tus niag pog laus ntawm ko na, kuv nug hais tias koj tuaj ua dab tsi na, puas yog hais tias koj tuaj nyog qaib os? Koj tsis teb kuv, koj tsis tig los kuv yuav xuas yag niag tw tawm no muab koj ntaus ntag hos. Tus niag ntawd ces yeej nyob ntsiag twb to, yeej tsis hais ib lo lus li. Ces tus txiv tsev ntawd tseem cia li sawv tos tos li ib nyuag pliag, ces nws yeej hnov zoo li tus niag ntawd mas tseem tab tom khoov ua dab tsi nyob rau tod ntag. Tus niam tais, koj yog leej twg na? Ua li cas kuv hais lus koj tsis teb li os? Tus txiv tsev ntawd hais lus rau tus niag ntawd npaum li cas los nws yeej tsis teb tus niag txiv tsev ntawd li. Ua rau tus txiv tsev ntawd ces twb pib npau taws los. Ab, koj tus niag pog laus ntawm ko na, kuv nug hais tias koj tuaj ua dab tsi na, puas yog hais tias koj tuaj nyog qaib os? Koj tsis teb kuv, koj tsis tig los kuv yuav xuas yag niag tw tawm no muab koj ntaus ntag hos. Tus txiv tsev ntawd twb hais heev tag npaum li no los tus niag ntawd yeej tsis teb kiag li. Ab, koj niag pog laus ntawm ko, ntshe tub sab xwb os. Koj nim yuav heev npaum li cas kuv hais lus koj tsis teb li os? Koj yuav pom dab xwb xwb los mas koj las. Ces tus txiv tsev ntawd tseem cia li los tsawv kiag tus niag niam tais ntawd sab xwb pwg. Teb kuv mas, ua li cas koj tsis teb? Koj yuav pom dab los koj tus ntawm ko las. Thooj txhij tam sim ntawd, ces niag ntawd tseem cia li tig kiag tuaj ntsia nws, ces tseem yog tib tug niag niam tais dab tuag, ntsej muag lo ntshav li, tseem tab tom noj ib tug qaib nyob rau ntawd. Ua, thov koj thiab, koj txhob ua li cas rau kuv. Ua rau tus txiv tsev ntawd tseem cia li ntog kiag rau hauv av, nws thiaj li thaub qab tsuj tsuaj los rau tom ntej no. Ces nws mam li tig los ntsia zoo zoo rau ntawm tus niag ntawd no ua cas tseem cia li yog tib tug niag niam tais dab tuag laus laus, plaub hau mas yeej ntev ntev kawg nkaus, tseem tab tom tsawv ib tug qaib, ntshe nws tab tom tuaj noj qaib nyob rau ntawd ntag. Tus niam tais ntawd lub ntsej muag ces yeej lo ntshav liab pes vog li. Me tub, koj hais dab tsi os? Thov koj txhob ua li cas rau kuv thiab. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li sawv tsees, khiav tsuag tsuaj los mus nkag kiag rau hauv tsev lawm. Thaum no, ces tus leej niam twb nyob tos tos li ib nyuag pliag, ces tseem cia li pom tus niam tais taug kev los qheb kiag lub qhov rooj tsev, ces yeej pom tus niam tais mas sawv tib tug nrub nciab rau ntawm lub qhov rooj. Ua cas tam sim ntawd ces tseem muaj kiag ib ntwg cua tuaj tib vuag, ua rau tus leej niam mas yeej hnov tsw tsw nyoos thiab tsw tsw quav qaib kawg nkaus li. Me ntxhais, koj tsis tau pw thiab los? Niam, no no li es kuv zaum nte taws ib nyuag pliag tso, kuv mam li mus pw os. Ces tus niag niam tais ntawd tseem cia li taug kev rov qab los mus pw rau saum txaj lawm. Thaum no ces tus leej niam yeej nyob tua plig rau, yeej ntshai kawg nkaus. Thaum twg yog hais tias lub qhov cub pib yau kiag lawm xwb, ces nws twb rov qab tsij tsuag tsuaj taws kom lub qhov cub rov qab tsig loj loj rau ntawd, ces tus leej niam thiaj li ua tiag nyob hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws. Ces thaum twb kaj ntug plaws, lub ntuj twb pib pom kev ntawd lawm, tus leej niam thiaj li puag kiag nws tus me nyuam khiav tsuag tsuag tuaj mus rau puag pem txiv hlob thiab niam hlob nkawd lub tsev. Ces tus leej niam thiaj li khiav khiav mus txog ntua rau pem txiv hlob thiab niam hlob lub tsev. Niam hlob txiv hlob, nej puas nyob hauv tsev lawm os? Ab nyab, ua li cas koj nyuam qhuav tau me ab tshiab tshiab es koj tseem sim coj me ab neb tuag lawm os? Kav tsij coj me ab neb mus tsev los mas. Niam hlob, kuv yeej tsis tau luag kiag li lawm os. Es txiv hlob neb puas tau mus hais rau tub kom tub rov qab los tsev os? Ab nyab, es koj niam twb tuaj nrog koj nyob ne. Nag hmo wb mus ces wb twb hais rau tub lawm thiab los mas, tiam sis tub hais tias liaj teb ntau ntau li, tsis tag los koj niam twb tuaj nrog koj nyob thiab, yeej tsis muaj dab tsi li os. Niam hlob, tug ntawd txawv dhau lawm, yeej tsis thooj li kuv niam li. Thov neb thiab os, thov neb mus hais rau tub kom tub rov qab los nrog kuv nyob. Ab nyab, ua li cas koj yuav ua ntsej muag ntshai tag npaum li koj na? Yog li ntawd sim coj kuv mus saib soj. Yog li ntawd, ces tus niam hlob thiaj li tau nrog tus leej niam los mus rau puag nram tus leej niam lawv tsev lawm. Ces thaum tus leej niam coj tus niam hlob los txog ntua nram tsev, ces yeej pom tus niam tais twb sawv los zaum tib pob nyob rau ntawm ntug cub lawm. Ob, niam pog cuag, koj tuaj los? Ob, yog kawg los mas, twb yog es kuv tuaj saib kuv tus ntxhais thiab tus vauv nkawd na. Nkawd tau me nyuam tshiab es tsis muaj leej twg zov es kuv thiaj li tuaj pab nkawd zov xwb os. Ob, zoo kawg niam pog cuag, zoo qhov koj tuaj, yog koj tsis tuaj no ces nkawd ob niam txiv yeej tsis tau tes mus ua liaj ua teb li los mas. Tus niam hlob ntsia, ces yeej thooj li tus niam tais tiag tiag li. Lub suab ncauj lo lus los yeej thooj li tus niam tais. Tiam sis thaum tus leej niam ntsia mus rau ntawm tus niam tais, mas yog tib tug niag niam tais dab tuag, plaub hau ntev ntev, tej tes tej taw mas xiv xiav kawg nkaus. Ces thaum tus leej niam pom li ntawd, mas yeej ua rau tus leej niam mas ceeb tej plhaw. Tiam sis thaum tus niam tais rov qab tig los ntsia tus leej niam lawm, tus leej niam mam li ntsia mus, ces rov qab yog kiag nws niam lawm thiab. Thaum no, ua rau tus leej niam mas yeej tsis tau luag nyob kiag li lawm. Nyab, tsis muaj dab tsi li os. Koj nyob es ib pliag yog txiv hlob wb mus rau nram teb no, wb mam li mus hais rau tub es kom tub los los mas. Aw, ua li mas niam hlob, ib chim es koj nco qab ntsoov hais kom tub rov qab los tsev nawb. Yog li ntawd, ces tus niam hlob thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Thaum no, ces tshuav tus leej niam thiab tus niag niam tais dab tuag ntawd, nkawd nyob ob leeg rau hauv tsev lawm xwb. Tus leej niam mas yeej tsis tau luag kiag li, tiam sis ho zoo qhov hais tias yog yav nruab hnub lawm, es ho ib nyuag siab loj me ntsis lawm xwb. Ces tus leej niam twb ua tiag nyob txog kiag yav tav su dua ntawd, ces tseem cia li pom tus niam tais sawv tsees taug kev tawm ntawm lub qhov rooj tsev mus lawm. Ces tus leej niam rov qab nyob nyob ib nyuag pliag ntxiv, ces thiaj li mam pom tus leej txiv rov qab los txog rau pem tsev no. Ces thaum tus leej niam pom kiag tus leej txiv los txog ntua pem tsev xwb, tus leej niam thiaj li tau khiav tsuag tsuag los mus khawm nkaus tus leej txiv, thiab los mus quaj heev tsis heev rau tus leej txiv li. Yog li ntawd, ces tus leej niam thiaj li mam muab piav txhua tsav txhua yam txog ntawm tus niam tais ntawd rau tus leej txiv mloog tag, mas yeej ua rau tus leej txiv txhawj txhawj txog tus leej niam kawg nkaus. Ua cas tus leej txiv nyuam qhuav los mus txog pem tsev tau li ib nyuag pliag xwb, ces tseem cia li pom kiag niam tais thiab yawm txiv nkawd tuaj txog kiag rau ntawm nkawd tsev. Au, niam thiab txiv, neb tuaj los? Ces thaum tus leej niam pom kiag nws niam thiab nws txiv tuaj txog lawm, nws ntsia ces yeej yog nws niam thiab nws txiv tiag tiag li. Ces tus leej niam thiaj li khiav tsuag tsuag mus khawm nkaus nkawd, thiab thiaj li mus quaj quaj rau nkawd. Thaum no, ces tus leej niam thiaj li muab piav txhua tsav txhua yam rau tus yawm txiv thiab rau tus niam tais nkawd mloog tag. Ub, me ntxhais, koj niam wb ces liaj teb ntau ntau li, es wb nyuam qhuav tuaj txog hnub no xwb os. Ntshe tus koj tham ntawd tsis yuav tsis yog koj niam lauj? Ces lawv sawv daws thiaj li ntaus nqi hais tias ntshe yog tej niag dab tuag tu caj tu ces, tej niag dab tuag mus thawj thiab tsis tau ntawd. Lawv paub hais tias tus leej niam yug tau me nyuam tshiab no ces lawv thiaj li txia ua niam tais tuaj nyiag noj hnyuv qaib thiab tuaj nyiag haus tej niag ntshav qaib ntawd xwb no. Ces tus niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li tuaj nrog nkawd ob niam txiv nyob tau ib lub hlis tom qab no. Thaum tus leej niam twb puv hli lawm, ces tus yawm txiv thiab tus niam tais nkawd thiaj li tau coj tus ntxhais thiab tus vauv tuaj mus nrog nkawd nyob rau puag nraum nkawd lub zos lawm. Ces zaj dab neeg niam tais dab tuag no tsuas los xaus li no lawm xwb. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom saib sawv daws yuav tos saib kuv cov dab neeg mus rau yav tom ntej no thiab. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws, es peb mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm zaj tshiab tom ntej no.